биз охуй туруп айтабыз: «إياك نعبد وإياك نستعين». «إياك», янгыз сагъа биз ибадат этебиз, ай Аллагьу Таалагъа, «وإياك نستعين», ва янгыз сенден биз гюч, кёмек талап этебиз. Энди гьали мунда бу аятда Аллагьу Таала адамны аслу мурадын эсгере, бу дюньягъа чыкъгъаныны аслу мурадын. Аслу мурадыбыз бизин Аллагьу Тааланы танып, Аллагьу Таалагъа ибадат этмек дагъы. «وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون». Тек ибадат этеген адам, шогъар урунгъан адам, ола мен, иншааллагь, Аллагьны разилигин аларман дейген адам бир затны унутмагъа ярамай. Гьали сен ибадатгъа мюкюр болуп этемен деп айланасан, тек шону булан бирче сагъа бир заманда да унутма ярамай, шо гюч де сагъа ибадат этмек де, насип де Аллагьу Тааладан гелегенге. О саялгъа шону унутмасын учун Аллагьу Таала ибадатны арты булан «настаин» деп шону да къошду. Ай, сагъа биз ибадат этебиз, ва шо этеген ибадатыбызда биз сенден асылы кёмек талап этебиз, сенден гёребиз деп. Шолай шу маъна бар дагъы шунда. О саялгъа даим булай ибадат этип, айрокъда дин яндан шулай адам Аллагьны разилигин алса, оьр даражалагъа етишсе, бир заманда да оьзюгер оьктемлик гелме къоймайгъан затдан болмагъа тарыкъ шу экинчи сёз. «Настаин». Ай, шолай болгъан буса да, не даражагъа сен етишген бусанг да, не англавларынг сени болуп къалгъан буса да, илму болуп, башгъа яндан сендеги бар яхшылыкъ, о барысы да Аллагьу Таала кёмек этип, Аллагьу Таала насип этип гелген. Гьали шо маъна даим юрекде болса, булай шо этеген ибадаты булан оьктем болмагъа, оьзюню бир башгъа адамлардан артыкъ гёрмекни алдын алагъан зат.